Set parol ed nou. Ed sakenn de nou, Segner. To'nn donn nou enn zorey pou tande. To'nn donn nou enn leker pou konpran. Se matin, Segner, ed sakenn de nou. Vwala seki Labib, pa mwa ki dir sa. Verse 2. Vous savez en effet quel précepte nous vous avons donné de la part du Seigneur Jésus. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Amen. Seki Die anvi. Li anvi nou sanktifie nou, enn pep sanktifie, pou nou kapav vreman, kan nou la devan twa. Votre sanctification, ce que vous vous abstenir de l'impudicité, ce que chacun de vous sache posséder son corps dans la sainteté et l'honnêteté. Amen. Ki sakenn de nou posed lekor de Zezi dan lasintete e dan lonetete. Mersi Segner. Mersi Zezi. Vwala se matin, mo ser bienneme, se laparol de Die. Nou kapav kontign lir sa. Mwa, mo lir sa plis ki 10 fwa depi Bondie koz avek mwa lor la. Me se matin, seki mo le konpran, Bondie dir nou kouma nou bizin kondir nou. Kone kan nou zanfan, nou gran dimoun inn kondir nou kouma nou bizin konport nou kan nou al lekol, ti lekol. Kan arive nou vinn gran, li rekondir nou ankor enn kou, e kouma to konport to al lekol bann gran la. Vreman dir. Aster la kan fini, kan nou marye, paran rekondir nou, e, to pe al dan lakaz dimoun la, to pe al devan enn etranze la, to bizin konport twa dan enn manier. Me tou se lansegnman ki paran inn done la, bien souvan li tom alo. Nou esey konport nou dan lamanier ou tou zanfan, bann kamarad dan lekol, ou pa ti pou ena sa ki nou pe tande. Me mo ser bienneme, si vreman se matin, nou ki lir laparol de Die, nou ki tann laparol de Die kouma enn disip, si nou ekout sa, sa pou donn nou enn gou. Sa pou permet nou grandi. Sa pou permet nou fer bann explwa. Parski se pa parfwa, mo pou al enn tipe lwin, parfwa enn mari dir nou, "E, mo pa le to met sa rob la. Parski li tro plake lor twa." Me nou, sa fer nou plezir sa. Nou kontan sa, nou. Nou dezobeir li. Lerla ariv bagar. Vwala. Ariv bagar. Me mo ser bienneme, se matin, si Die pe dir nou sa, pa pou ariv bagar sa. Pou ariv de bienfe. Li le nou kondir nou pou fer li plezir. Ou kone, mo'nn poz mwa enn kestion la devan Die. Segner, ki nou fer ki pa fer twa plezir? Vedir, nou ena kiksoz ki nou fer, petet kouma mo, toultan mo kontan dir sa. Pa fode nou al danse dan disko ki fer Bondie pa fer Bondie plezir. Enn ti zafer nou fer ki pa selon laparol de Die, li selon lemond, li pa fer Bondie plezir. Me Bondie oule nou fer tou kiksoz ki fer li plezir. E nou al enn tipe pli lwin, li donn nou so komannman. Li donn nou so komannman. E kan nou lir Labib depi Lazenez ziska Apokalips, nou pou trouve napena enn plas ki Bondie toler kiksoz ki li pa kontan. Non. Li pou vreman ansegn nou pou fer tou kiksoz pou nou pa enn perdan. Li pou ansegn nou pou enn kiksoz ki enn zour nou kapav vreman aparet devan li, kouma taler la nou dir, kan mo la devan twa. Alor, mo ser bienneme, li le sa Die la, ki vreman, e get ki li dir, ki nou kapav marse Marse, kan nou mars lafason ki Die dir nou marse, li pa dir to pou fatige. Li pa dir to soulie pou ize. Li dir to pou al an progre, an progre. Alor, mo ser bieneme, kan li pe koz progre, fode pa nou pans kas. Fode pa nou pans lakaz. Fode pa nou panse nou ena enn tako, nou pou gagn Mercedes. Non. Kan li pe dir progre an progre la, nou pou sorti dan tou seki lennmi amenn devan. Ki so maladi, ki so pese, ki lediab, ki traka, ki sousi, tou, nou pou fer enn progre. Donk, mo krwar nou lir sa dan trwaziem epit de Pier, li dir li swete ki nou prospere a tou zegar. Li swet sa, samem so swe sa. Li anvi ki nou prospere. Vwala seki li dir, non? Nou pou al de progre an progre. Vedir nou fer enn ti progre la, de pli an pli, si nou kontign mars dapre seki fer li plezir, progre la pou ogmante, li pou ogmante. Alor, mo ser bieneme, se matin, se pa 10 an konversion. Se pa ki pos ou ena. Non, non, non. Se ki ou fer Bondie plezir. Zame ou'nn tann sa, mwa, mo'nn fatige tann sa. Ena dimoun dir koumsa, e, sa koup la, zot pa konn Bondie, me mo dir ou, zot latitid, zot fason de viv, zot konportman, plis ki enn kretien. Ou kone kouma fer dimal la. Li dir li pa konn Bondie. An pli fort rezon, mwa ek ou, anfan de Die, nou ki konn Bondie, nou ki vreman Labib dir nou, Dieu était la parole, la parole était Dieu lui-même. Nou lir sa parol la. Me kan nou pou gagn sa tit la, nou? Ou kone ki tit nou gagne, non? E, li vinn dan to legliz, sa. Bann mari dir bann fam, ki to al priye, twa? Li vilin, pa fer Bondie plezir, sa. Me seki fer Bondie plezir isi, ki vreman nou fer seki vreman agreab a se zie. Li ena lizie, li trouve, mo ser bieneme. Li ena zorey, ou koze, li ena zorey, li tande. Li vey lor nou, mo ser bieneme. Nou kas enn kontour, li kone. Me se matin, mo ser bieneme, ki nou vreman fer plezir Bondie. Ki nou vreman mars dign, paster la nou fek sante, dign. Dign, li, li dign, zame, zame. Labib dir nou napa enn plas ki li'nn tante. Ou kone, parfwa kan mo tann sa parol pou dir, Die dir zame li'nn tante la, pa'nn les li tante, pa'nn les li tante. Ale les lediab inn amenn li lor ot montagn, dir li sesi, dir li sela. A so konesans pou li, li kone lediab touni pena nanye. Me mo ser bieneme, rapel ou, kan la lediab ti devan Mari Madlenn, mo krwar ou kone, non? Mo krwar kan ou get fim, ou get Mari Madlenn, zis so zanon fer ou kontan. Akoz sa, bann enn ti aste zanon, me li diam. Zis so zanon, so labiyman. Me Die pa'nn tante ar sa. Li'nn sanz so lavi, okontrer. Labib dir nou dan laparol de Die, kan Die la, bann la ti amenn la enn fam prostitie. Bann la dir zot inn may li an flagran deli. Li ti pran lekor enn om, li. Li kone ki'nn pase, ki bann la pe dir, ki bann la pe explike. Li pa finn vreman fer nanye. Ou kone mwa, pou mwa, kouma Labib dir mwa, Die, li pa'nn gete. Li'nn kontign ekrir ek so ledwa. Li'nn zis koze. E, konbien koze li'nn koze ladan? Gramatin tanto, li liber set fam. Sa fam, lafam samaritenn. Labib dir nou dan laparol de Die, li ti ena sink mari. Die, so lizie pa'nn sorti kouma enn goldfish, non. Li'nn liber li. Li'nn fer li fer progre an progre. E lafam inn ekoute, li'nn pran plezir, li'nn fer kiksoz ki plezir, li'nn rezet tou. Li swiv laparol de Die. Pa ti gagn letan lir Labib, li, parski li ti kot pi, li'nn exis tande ki Bondie inn dir li. Me mo ser bieneme, komie bann ane nou konverti? Komie zour nou ena lagras de Die? Bann la dir nou kontan ekout seki deor, nou kontan ekout, mwa, mo dir ou fransman. Mo gagn tou bann predikasion deor, se te bann kikenn ki anvoy mwa. Lerla mo gete. Me pou alim televizion pou get sa, mo pena sa zafer la. Alor, bann kikenn avoy mwa sa lor mo portab, lerla mo gete. Tel paster dir sa, tel paster dir sa, tel paster dir sa. Lerla mo swiv sa. Me mo ser bieneme, la mem mo ena seki paster la pe dir sa, sa. Me fer li ki zafer. Vwala kot la Die dir nou sela. Kot la Die dir nou sa, mo ser bieneme. Au reste, ena enn lot version la, kot li dir, "Au reste, frères, fortifiez-vous dans le Seigneur." 6, Ephésiens 6. E savedir li pe dir nou bann moman ki reste la, bann moman dir la. Bann moman dir la, mo ser bieneme. Alor, repran seki Die pe anvi montre nou la. Seki Die, si nou ti abitie mars kas pat, dres twa. Si nou abitie mars alalezer, repran twa. Non, mars dign de Die. Alor, se matin, mo ser bieneme, Die anvi se matin, mo ser bieneme, ki vreman nou aprann, li dir ki nou aprann. Li dir, "Mo priye twa, malgre," pa pou dir ou non. "Mo priye twa, malgre, ki to kondir twa de seki mo parol dir twa fer." Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Ki to nom li loue. Li dir koumsa, li le nou abstenir tou bann bon kiksoz, pa linpirte. Kan nou pou lir dan Galat, nou pou trouv tou bann kiksoz ki Bondie pli pa kontan ankor. Me li pa rant ladan la. Me se matin, mo ser bieneme, Die anvi sa bann moman ki reste la, nou vreman mars dapre kiksoz ki pou fer so leker kontan. Si li inn al lor lakrwa, li pa'nn al lamwatie leker, li inn al de tou so leker, parski li ti kontan nou avek so leker, li ti kontan. E li, atraver sela, li inn ofer nou de bonn soz dan le nom de Zezi. E pa sa. Ouver ou Labib avek mwa se matin. Dan Efezien. Premie 27. Pa Efezien, sa, hein? Filipien, setadir. Filipien, sorry, isi, mo trouv sa. Wi, bon, Premie? Premie 27. Li dir, "Seulement, conduisez-vous d'une manière digne de l'évangile de Christ." Pa levanzil ninport ki. De l'évangile de Christ, afin que soit que je viens vous voir. Vous voir. Vous voir, afin que je vienne vous voir, soit que je reste absent, j'entends dire de vous que vous demeurez ferme dans un même esprit, combattant d'une même âme pour lafwa de Levanzil. Pou lafwa de Levanzil. Li dir koumsa, kondir nou dan enn manier dign de Levanzil. Nou pe viv selon Levanzil la, mo ser bieneme. Toulezour nou tann sa bann predikasion ki nou pe tande la. Pa dan zournal L'Express sa, se dan Levanzil. Me li le nou viv kouma Levanzil ete. Levanzil pa enn levanzil ferme sa. Levanzil enn levanzil ouver a tou. Li dir li le nou viv dignman, nou ena enn manier dign, nou ena enn manier dign de Levanzil. Levanzil pa pou amenn nou fer erer. Napa enn plas ki Levanzil dir nou al kokin. Napa enn plas ki Levanzil dir nou viv dan laenn. Napa enn plas ki Levanzil dir nou pa kontan sannla, ser la, kontan sannla la. Non. Li dir nou kontan tou dimoun parey kouma to kontan twa. Amen. Vre manti? Amen. Li dir partaz to dipin a selwi ki napa. Kan to trouv enn kikenn touni, kouver li, pa dir, "E, so zafer li, li kontan kouma so touni." Kouver li. Pa poz kestion. Dimans sa ti fer mwa enn gran plezir, pou mwa enn gran parol sa. Kan lepaster dir sa, li dir koumsa, kan bannla ti pe dir, "Segner, me kouma sa zanfan la malad, pa so paran sa?" Die dir, "Pa ler pou get paran la. La ler pou donn li kiksoz ki li bizin." Ki li ti bizin sa zanfan la? Enn gerizon. Levanzil donn gerizon. Amen. Levanzil ki nou bizin swiv, se pou donn bann kikenn Zezi. Donn bann kikenn enn vre Zezi. Enn Die ki toupwisan. Enn Die ki kapav tir ou dan trou. Enn Die ki kapav tir ou dan serkey, dan trou kouma nou tir Lazar, li pa'nn sanze sa, li lemem. Enn Die ki kapav aret perd de san. Enn Die ki fer paralize 38 an leve marse. Donn dimoun sa kalite Die la. Sa Die la, sa se Die de Levanzil. Levanzil ki sov, Levanzil ki geri, Levanzil ki delivre. Alor, mo ser bieneme, se matin, Die pe koz avek mwa. Li dir mwa la, Malbrook, kondir twa dan enn manier dign de Levanzil. Ki li pe dir mwa la? Pa les Levanzil tom dan lapousier. Levanzil, se mwa. Nou pa dir Dieu était la parole, la parole était Dieu. Levanzil, se Die. E Levanzil pa pou amenn nou dan erer, taler la nou lir, nou pou fer progre an progre. Vedir, li anvi, akoz sa, li dir nou pa pou anba, nou lao. Se enn progre, sa. Alor, mo ser bieneme, ki se matin, mo ser bieneme, ou les ou se matin. E get ki li dir enn zafer. Li dir, j'entends dire de vous que vous demeurez ferme, alelouya, dans un même esprit. Li le nou tou nou ena mem lespri. Li pa'nn donn personn enn lespri traver. Li donn nou tou enn lespri pwisan. Set espri la, li tir Zezi Kris dan le sezour de mor. Li an nou, mo ser bieneme. Li le ki nou demer koumsa, li le ki nou viv koumsa. Dan enn mem lespri. Li dir, et combattre d'une même âme, par la foi de l'Évangile. Kot nou kone pou devlop nou lafwa? Wi, Zezi donn nou sakenn enn mezir de fwa. Li deza ariv ou sa? Ena kari dan frizider, ena laviann, ena pwason. Me dan ou labous ki ou dir? Ayo, mo ena enn kari dan frizider, me mo pa kone ki mo pou kwi. Zame inn ariv ou sa? Mwa inn ariv mwa. Mo pa kone ki mo pou kwi. E, ena li la, pa kone. Gete, kapav bouyon, kapav toufe, kapav salad, kapav satimi. Fer li, Bondie donn twa. Me nou langaz enn lot. Me la, get Bondie ki dir. Li dir nou konbat. Vedir ena enn kikenn ki pe vey nou, ki nou bizin konbat. Pa dir nou pa pou kapav. Ou pa panse enn kou. Nek rezonn enn ti kou dan ou panse la. Die, to ena rezon, to'nn donn mwa enn mezir de fwa. Alelouya. Nek fer sa enn kou. Petet ou'nn fer kiksoz verbalman. Me la sa parol la pa fer ou realiz enn zafer la. E Segner, to intelizan, twa, hein? Mersi to'nn donn mwa enn mezir de fwa, parski to dir mwa konbat. Mersi to'nn donn mwa Lespri de Die ki abit an mwa. To'nn dir mwa avek sa Lespri la, konba le bon konba de lafwa de Levanzil. Nou pa bizin, nou ena tousala. Fode pa nou kouma sa bann gard ki ena lor semin la. Zot ena zot kasket, zot ena zot linz lor zot, dimoun bizin respe zot. Me dimoun pa respe zot. Dimoun bat zot. Dimoun koz dimal lor zot. Mo pa la pou ziz personn. Seki merite, li ti bizin merite, me parfwa ena pa merite, zot gagn sa. Zot pe fer zot travay, me zot gagn sa. Lotorite res lotorite. Nou konpran? Me selman la, seki Bondie pe dir nou, avan ki li dir mwa sa parol la, li fini prepar mwa. Li donn mwa lafwa, enn mezir de fwa, vedir mo pa tousel. Li finn donn mwa so Lespri, e de kiksoz ki for, ki pwisan. Labib dir mwa, mo pa pe koz lor lafwa, me mo pe donn enn demonstrasion. Avek mo lafwa, mo kapav deplas enn montagn. Labib dir mwa, kan Lespri de Die est en moi, je chante, je loue, je danse. Mo fer de gran kiksoz ki fer Bondie plezir. Alor, mo ser bienneme, Die anvi vreman nou fer kiksoz pou fer li plezir. Dernie tan la. Dernie moman nou pe viv la. Kone? Mizilman inn konn sa. Inn fini kone. Li, li dir ou koumsa, Mohamed, li, li dir ou sipa ki zafer. Me li dir ou dernie tan la, tou kiksoz pe arive, seki Bondie inn dir. Tou kiksoz pe arive. Me aster nou, nou ki lir sa toulezour la, nou pa pe fini kone? Nou pa pe trouv bann sign? Abe nou pou res koumsa mem apre, akoz samem, alor mo donn enn lot kou. Akoz samem Bondie dir kan mo pou retourne, pou ena bann kri, pou ena bann pler, pou ena bann grinsman dedan. Ou pou mazine 20 an mo'nn mars avek Lesegner, zordi mo reste, ki fer? To pa'nn fer seki Levanzil fer. Kriye, gete ki to pou fer. To lerinn koule, tro tar. Alor, mo ser bienneme, mars dan lafason ki Die atann nou mars, nou lamars pou Kris. Lemond pe marse pou fer plezir lom, pou fer plezir legouvernman. Me nou, nou bizin marse pou fer plezir Zezi Kris. Amen. Nou lamars sa pou fer Bondie ena lazwa dan so leker. Nou lamars, nou, nou pou marse. Lazwa dan leker Bondie. Pa tristes. Fode pa, mo ser bienneme. Li anvi vreman nou mars dign de Levanzil. Akoz sa, li donn nou Levanzil. Ou kone, enn zour, mo ti lopital, mo ti al lopital. Alor, bann paster ti vinn priye pou mwa. Enn dimoun ti koste ar mwa. Li ti ena so Labib lor so. Mwa, mo pa ti amenn mo Labib. Vites mo'nn malad, mo pa'nn gagn tan pran Labib apre mo. Lerla, li dir, "Are you enn kretien?" Mo dir li, "Wi, mo enn kretien." Lerla, li dir mwa, "Are you nou pre, be, kan ou pare, kan ou santi ou enn tipe korek, ala mo Labib lir, mo ser bienneme." Vremem, mo'nn pran parski laparol de Die, mo pa kapav dir, "Non, les li, mo'nn dir bann la amene." Mo pa kapav fer sa. Mo pran. Mo ser, kan mo lir Labib la, kan enn paz mem mo lir, mo trouv li kontrer avek le vrai Levanzil. Mo trouv li kontrer avek le vrai, vrai Levanzil. Aster mo pa dir li koumsa. Non, mo pa pou lir Labib, mwa, li manter, mo pa dir li sa. Enn to prosin koumsa mem. Mo fer sanblan, mo tourn, tourn de trwa paz, tourn, tourn de trwa paz. Apre mo ferme, mo donn li. Mo pa al tom dan erer la. Parski li pa parey. Ena enn kiksoz la, mo krwar Zeova. Labib Zeova pa parey. Wi. Mo pa ti kone, mwa. Kan li donn mwa, lerla mo trouve li diferan ek seki laparol de Die dir mwa. Lerla mo kone seki li pe dir, ek seki mo Bondie dir. Mo pa kondann li, hein. Labib dir mwa, faute de connaissance, mon peuple périt. Me la, mo ser, mo ena lakonesans de Levanzil vre, Levanzil pwisan. Kouma dimans, le paster ti pe dir, viv pou Levanzil. Viv dapre laparol de Die, dir nou. Alor, mo ser bieneme, mo pa bizin dir ou, ser ou bizin koumsa, frer ou bizin, non, non, non. Nou tou nou bizin kone. Le sali, li personel. Wi. Ou kone, mwa, pou mwa sa, mo gard sa fre dan mo latet, mwa. Kan bon, sa parol kot Bondie dir koumsa, kan mo pou vini, pou ena kri, pou ena pler la, mo gard li. Ena enn verse kot la, Bondie dir sa, dan enn lakaz, pou ena sink dimoun, kapav de anleve, trwa reste. Lerla pou dir, "E, mo bonn fam sa," lot pou dir, "Ti bolom ale," "E, mo bolom sa, mo'nn marye 20 an, mo'nn fer nos darzan." Tro tar, koko, nos darzan pa pase. Pa finn mars dapre leker Bondie. Les nou dir sa koumsa. Pa finn fer kiksoz ki vreman Bondie kone li pey enn pri pou sa ki arive zordi. Alor, mo ser bieneme, pa mwa ki pe vinn met ou angard, se laparol de Die, mo ser bieneme. Bann paster pa vey dimoun kouma marse. Normal, si ou met enn rob kourt, ou marse, si mo trouv ou, mo dir, "Waw." Mo dir, "Waw." Me si ou fer bann kiksoz dan ou konsians, Labib pa dir nou fode pa nou ena enn konsians mor, me si ou les ou konsians mor, fode pa ou nouri bann kiksoz ki pa pou Die. Vanzans, laenn, zalouzi, oter. Sa la fode pa, pa fer Bondie plezir sa. Linn pey enn pri pou vinn onet. Taler nou ti lir sa la, non? Dan lot la sa. Li dir sintete. Li le nou vinn sin. Parski li fer enn rwayom, koko. Nou pe travay pou enn rwayom. Enn marsan boutey sopinn osi kapav rant dan enn rwayom, enn vann boutey sopinn. Li kapav rant dan enn rwayom. Si li fer lavolonte de Die, li fer kiksoz ki, mem ou trouv li pe dir, "Boutey sopinn." Si li fer seki Bondie dir, ou kapav trouv li ladan. Ou kone, ena enn, mo pou dir ou enn zafer, mo ti fek konn Die, enn kikenn ti donn enn temwagnaz. Enn paster ti donn enn temwagnaz. Li dir koumsa, ti ena enn kikenn, li ti pe vann sarbon. Be enn marsan sarbon, toultan so linz sal-sal, li pe okip so sarbon. Me dan so leker ti ena Zezi, personn pa ti kone. Dan so leker ti ena Zezi. Enn blan, li ena so bel loto, li fer sesi, so sofer desann, li kone sa so marsan sarbon. Parfwa li bizin pas so komann ek li pou amenn bal. Li kone sa so marsan sarbon. Li konn li marsan sarbon. Li dir enn zour, kan bolom inn mor, li pa inn kone kan marsan sarbon, tou dimoun kone marsan sarbon inn mor, marsan sarbon inn mor. Marsan sarbon inn al dan plas ki Bondie inn promet li, parski li inn fer. Letan label dam ale, li pase, li trouv li. Li dir, "Me ki li fer la, li, li marsan sarbon, li? Ki li fer la?" Li, li pe pase pou li ale, li. Marsan sarbon, dan lesin d'Abraham. E li gagn pou dir, "Me ki manier mwa, mo blan, mo pa pe rant la, mwa pe ankor pe amenn momem? Me marsan sarbon ki fer li sal sa, mwa mo prop, mwa mo benn Lifebuoy, mwa." Li Nikita, aret to layboz twa laba. Alor, mo ser bieneme, Levanzil, si vreman ou pe sarye sa, mo pa kone kouma ou lir li zis dimans. E mo pa kone si ou lir li, parski Bondie dir dan so parol, si zordi to tann mo lavwa, napa andirsi to leker. Alor, mo ser bieneme, gete, mo ser bieneme, kouma nou pe kondir nou dapre sa Levanzil la. Kouma nou pe konport nou. Petet seki nou pe fer, li kapav kasiet. Me Bondie trouve. Paster Cyril ki kontan dir sa. Li dir dan mare nwar, lor enn ros nwar, ena enn mous nwar. Bondie trouv sa. Ena enn fourmi nwar, vwala, mo nek fer mwa imazine. Enn fourmi nwar. Ou fourmi tipti sa. Li dir Bondie trouv sa, dan sa mare nwar la, li trouv sa ros nwar la, li trouv sa fourmi nwar la. Be zize nou. Nou bizin et lalimier dimond, Labib dir nou. Bondie pa dir nou sa? Vous êtes la lumière du monde. Vedir nou pa mare nwar, nou. Nou dan lalimier. Petet nou pe fer li sonbre. Me se matin, mo ser bieneme, ki nou kapav vreman, mo krwar ou konn sa, enn zour mo pou koz lor la, pou nou kapav mazinn sa bien. 10 vierz, signifikasion lalanp, inpe. Les nou retourn dan Tesalonisien, dan 1 mem. Nou pou retourn ladan la, enn ti bout, mo zis dan 2. 2, 2, 2, 2, 2, 12. Ou trouve, mo deplas, mo montre ou ki Bondie anvi, dezir de so leker, mo ser bieneme, pou fer kiksoz pou fer li plezir. E mwa, dapre kan mo soz, mo trouv sa. Lerla, kan mo pe, letan mo al trouv, mo rode, mo trouv sa. Lerla, mo trouv zis sa 12 la. Lerla, mo gete, mo dir, non, mo pa kapav manz lamwatie dan mo manze, mo aret lamwatie. Mo trouv lamwatie lao la inpe bon. Mo pa kapav sote, mo al manz zis seki lao la, kot kari la bien naze lor la. Non, mo bizin manz li depi lao la. Ekout seki li dir. Isi, mo bizin verse 12, mwa, mo pe lir verse 10 pou mwa ek ou. Li dir, vous êtes témoins de Dieu. Et l'est aussi que nous avons eu envers vous qui croyez une conduite sainte, juste et irréprochable. Irréprochable. 2, Oh, verse 10. 2, 12. Mwa, mo pe lir li 10, mo pe donn enn baksis. To pa le baksis, baksis. To pa le. Mersi. Mo'nn ariv 11 la. Li dir, vous savez aussi que nous avons été pour chacun de vous ce qu'un père est pour ses enfants. Ou kone enn papa pou so zanfan. Ena enn verse kot la, li dir, kan nou pou dimann nou papa, nou papa enn dipin, li pa pou donn nou enn ros. Nou konn sa levanzil la, hein? Li dir, en plus forte raison, mwa to papa seles, mo pou donn twa le meyer. Isi, li dir sa la. Li dir, vous savez aussi que nous avons été pour chacun, pa pou enn seki konn lir, pa pou enn ki travay dan gouvernman, pa pou enn ki madam devo demariye, pour chacun de vous. Ki mo nwar, ki mo blan, ki mo manz sarbon, ki mo manz bred, ki mo ete. Si mo krwar dan sa Zezi la, mo fer seki li fer plezir, mo osi mo form parti de sa group la. Mersi Segner. Chacun de vous, ce qu'un père est pour ses enfants. Ou kone enn papa pou so zanfan ki li ete. Seki mwa, mo'nn klase mwa. Antan li mo papa, li anvi mo dibien. Ki papa anvi so zanfan tom dan ladrog? Li dir li al droge. Ki papa anvi so zanfan amenn enn lavi sal? Ki papa? Okenn papa. Zanfan la inn les li antrene. Ou dakor ek mwa? Me la, Labib pe dir mwa isi, antan nou kone li nou papa, li anvi fer bon kiksoz pou nou. Me si nou papa fer bon kiksoz pou nou, nou pli bizin fer bon kiksoz pou li. Si ou dezobeir ou papa, ou papa pou kontan? Ok. Apre zot dir, "Se mwa, mo kontan servir lemond." Ou kapav. Lerla, verse 12, sa ki mo ti bizin lir, mo donn zot sa la, la. Vous exhortant, vous consolant, vous conjurant de marcher d'une manière digne de Dieu qui vous appelle à son royaume et à sa gloire. Linn apel nou, mo ser. Laba, linn bien dir nou, li nou papa, li pran swin de nou, li le bon kiksoz, e li dir linn apel nou pou nou kapav mars dign de li. Pa mars dign de li pou dir, "E, ala enn zoli fam la. E sa fam la, zame li lev lizie pou get twa." Se pa to problem, sa. Mo pe marse dign pou ki mo papa so laglwar. Hey, ou kone sa pou mwa, mo pa pe vant mwa. Laglwar li pou Zezi. Ou kone mwa enn zanfan, mo ne Kerpip, mo vinn grandi dan Kasi. Mo ti move, mo dir ou touletan. Trwa kar dimoun Kasi konn mwa move. Konn mwa move, si, si, mo ti move. Me mo dir ou, tou laglwar li pou mo papa. Mintnan, ler aktiel la, kan mo al dan mo landrwa kot mo reste, mo ena tou mo fami res laba. Mo ena mo lakaz laba. E twa ki vinn koumsa? E twa ki koumsa? Lontan mo marse, bann la dir, "E, pa kot mami marye la, hein? E, si ena de trwa ti garson la." Dir, "E, pa sikann li la, hein? Zafer pa pou bon, sa." Se kart idantite mem ti pe dir. Alor, mo ser bieneme, laglwar pou mwa sa. Eski mo'nn plis mwa la, koumsa? Non. Mo al dan lamor mo mama, mo pe asize, enn garson, mo ti bat li. Li pa ti enn garson, li ti enn papa zanfan. Mo kol li ar miray saldebin, mo kas so labous. Ah, kan mo al dan lamor mo mama, li pe asiz pre ar mwa, koumsa mo pe asize, mo pe plore. Kan li mama, to li. Ala, entel sa? Li dir, "Wi." Li dir, "Me kot li reste?" Li dir, "Baie du Tombeau." E, linn sanze. To pa kone linn rant dan mision? Kan li fini dir sa ek sa dimoun la, dimoun la vini, vini dir, "E, to konn li?" Mo dir li, "Wi, mo konn li." Li dir mwa, "To kone ki li pe dir mwa la?" Mo tourne pe koz ar mwa. Mo dir li, "Wi, mo trouve, mo fini kone ki li pe koze." Li dir, "To fini kone?" Mo dir li, "Wi, to kone sa, seki ek mwa la, to koz mwa. Fer mwa kone li, hein? Ah, to pans mwa dimal. Fer mwa kone li, signal mwa." Li dir mwa, "Wi, li pa pe krwar si pa twa." Mo ale. Mo dir li, "Ou konn mwa?" Li dir, "Mo pa pe tro rekonet sa, mo pe dimann ek entel la." Mo dir li koumsa, "Momem sa." Mo dir li, "Ou kone, seki ou ti kone avan la, inn mor sa. Seki ou pe trouv divan ou la, li vivan an Zezi Kris." Li dir mwa, "Wi, li, non. Wi, li pe dir mwa, ou konn sa Zezi la." Mo dir, "Ou pa ti a kontan konn sa Zezi la osi, ou sanze?" Li dir mwa, "Pli tar." Labib ki fer dir nou la, pou laglwar de Die. Mo pa trouv mwa enn gran palto, me laglwar de mo Bondie. Ar kas pa inn kapav, me Zezi inn kapav. Kifer, ou kone, mo'nn abandonn tou. Ou kone, bann laparol de Die, li sone dan nou zorey si nou les li. Mo poz Bondie enn kestion. Mo dir, mo osi mo'nn fer, kouma Labib dir nou fer konba. Mo osi mo'nn fer konba. Mo pe pa explik ou, mo pa ti kapav, Bondie pa'nn fer enn mazik. Rop! Mo sanze, non. Mo'nn bizin konbat dan lapriyer. Mo'nn bizin vreman sers lafas de Die. Mo'nn bizin aprann krisifie mo laser. Sak fwa mo tann laparol de Die, mo fer seki laparol de Die dir mwa. Mo osi, mo'nn bizin konba. Mo dir, non, Segner, vilin sa, Segner. Mo le viv pou twa, mo Segner. Mo le donn twa loner, Segner. Mo le donn twa laglwar, Segner. E Bondie inn fer sa. Mo dir, momem, mo fier de mwa. Si mo rakont ou mo pase, mo krwar ou pa pou ena dout lor Bondie la. Ou trouv mwa zordi mo devan ou, ou kapav dir sa marmok la ki li ete. Si mo rakont ou mo pase, ki mo'nn pase. Kan mo ti dan lemond, kan mo ti vreman lennmi de Die. Me zordi, mo apel mwa fi de Die. Aleluya. Die deklar mwa. Aleluya. Tomem mo tifi. Mo pe bizin twa. Ou kone parfwa ena ler mo dekouraze pou fer le travay de Die. Si mo pena Die, mo pa la mwa. Li koz ar mwa kan dan mo twalet, li koz ar mwa kan mo pran bann move desizion. Li dir mwa, non, mo piti, mo bizin twa. Lemond ankor bizin twa. Pou zot kapav trouv mwa, bizin twa. Ou krwar mo la koumsa? Mo ena zanfan dezobeisan, mo ser bieneme. Me mo lite, mo ser, mo lite. E mo trouv Bondie reponn. Mo trouv Bondie. Labib dir mwa dan Abakik. Mo dir, mo rod tou kiksoz ki vreman Bondie dir, li tous leker, li tous lam, li tous lekor. Li dir, si li tarde, marmok, atann li, pa vir to ledo. Pa dekouraze, marmok. Mo pou fer li, mo pou fer li, e li fer li, mo ser bieneme. Amen. Alor, se pou sela, se matin, mo pa kone kouma ou pran mwa, kouma ou trouv mwa vizavi de ou. Me mo dir ou, si vreman ou fer seki Bondie dir, ou vreman viv dapre Levanzil, mo ser, ou pa pou regrete. Mo ti ankor baba dan Lesegner, mo'nn viv dapre Levanzil. Mo'nn trouv kiksoz extraordiner pase dan mo lavi. Mo'nn trouv mwa dan lamor, Die inn tir mwa. Alor, mo ser bieneme, ki se matin, Die pe invit mwa ek ou. Mo pa pou aret la mem akoz ou trouv mwa deryer enn lestrad. Non, koko. Mo ankor bizin ale. Mo ankor bizin aprann. Parfwa, ena ler kan mo get bann dimoun, e ou'nn trouv marmok par la la. E ou'nn trouv marmok par la, mo al enn reynion paster, ki mo, vwala, laser Monique, li la, li temwagn sa. Samdi mo'nn ale, samdi al reynion responsab, laser Maggie, li la. E mo mama kote, mo mama, mo mama kote? Mo pa merit sa, mo ser. Me se lavolonte de Die. Mo'nn fer kiksoz pou ki vreman Bondie gagn loner, Bondie gagn laglwar. Mo ti krwar mo pa pou trouv twa. Monique ti vinn dir to ti malad, to pa ti vini reynion, to pa ti sesi, to pa ti sela. Ou fer mwa krwar si mo ti move, si vreman pa ti ena sa dan mo lavi, bann la ti pou soz mwa. Non, mo ser. Alor, se matin, mo le osi ou vinn parey. Mo le, mo ser, se sa, parey kouma Bondie so dezir. Bondie so dezir sa, pou vreman gagn seki bizin gagne. Mo osi mo dezir, mem dezir ki mo papa ena. Mo pa pou kasiet ou nanye, mwa. Mo pou montre ou tou seki Bondie anvi. Mo pou le fer ou vinn parey kouma Bondie anvi. Alor, se matin, mo ser bieneme, Die pe invit mwa ek ou se matin. Ou le ou lavi sanze, ou le ou sitiasion sanze, ou kas pa pou kapav sanz sa. Ou non madam pa pou kapav sanz sa. Non, mo ser. 20 an konversion pa pou kapav sanz sa. Ou kapav konverti, me ou pe viv dan lerer. Ou pa pe mars dapre Levanzil. Me se matin, Die pe anvi ou mars. Die pe anvi, aret anbet ou mem. Ou dir dign, Die dign. Me mo pa kone ant zot kisannla ki'nn sant, kisannla ki'nn sant sa dign. Die li dign, mo ser. Li lan a lakoler, li ris an bonte. Alor ki se matin, Die anvi, mo ser, li donn nou lafwa pou kapav triyonfe, pa pou garde. Triyonfe pou sanz ou lavenir. Konbat, mo ser bieneme. Napa les ou dir, 20 an mo pe mars ek Bondie, mo ankor malad. Non, mo ser bieneme. Gramatin, nou gagn parol de konesans par laser Maggie. Die la, li la, li pou geri ou, li. Li anvi geri, li anvi delivre. Alor se matin, se ou ki tande. Alor se matin, mo ser bieneme, les nou vreman imilie nou devan se Die se matin. Dir li fran, Segner, pandan 20 an, mo finn ena enn levanzil. Enn levanzil ki ena amenn leboner. Enn levanzil ki vreman ouver lamer. Enn levanzil ki resisite mor. Enn levanzil ki aret bann pert dan mo lavi. Enn levanzil ki sanze. Me Segner, mwa, Segner, mwa, mwa, mwa. Parfwa ou dir mwa, mwa, koumsi enn peto. Mwa, mwa enn madam intel. Mwa, mwa enn paster intel. Me mo ser bieneme, ki se matin ou kapav dir, mwa, Segner, mwa enn retardater. Mwa, Segner, mo pa'nn obeir. Se pou sela, Segner, se matin, mo le refer mo lavi. Mo le mars dapre to fason. Mo le vreman fer to leker plezir. Konbien fwa ou'nn dir, mo fer leker mo zanfan plezir? Mo fer leker mo mama plezir. Me se matin, Die pe demann mwa ek ou se matin. Fer li plezir, mo ser bieneme. Fer li plezir, fer kiksoz ki so leker dan lazwa. Fer kiksoz ki vreman li kapav dir, vien, bon e fidel serviter. Tann kouma li pou apel ou. Li pa pou dir, "Ey, Ti Rouz, vini, ta, ena enn plas pou twa." Non. Li pou dir, "Vien." Bon, bon, li dir. Fidel. Li fidel, li anvi transmet sa ar ou. Li bon, li anvi transmet sa ek ou, mo ser bieneme. Mersi Die. Ki se matin, set parol, Segner, li tous nou leker se matin. Li tous nou nam. Nou kapav abandonn noumem kouma Pier. Kan Bondie dir li, "Kit tou, swiv mwa." Li'nn kit tou, Segner, li'nn kit tou, li'nn kit tou, li'nn swiv twa. Segner, zordi mo demann twa, Papa, to'nn demann mwa se matin, to'nn demann to pep se matin. O res, sa bann zour, sa bann lane ki reste la, sa bann semenn, sa bann mwa ki reste la, ki nou kapav marse, Segner Bondie, dign de twa, ki nou kapav marse, Segner, to pran plezir, to get nou lamars. Ki nou kapav mars dapre Levanzil, Levanzil enn model pou nou, Segner Die. Se matin, mo loue twa, mo beni twa. Segner, ena 2000 an, Segner, tou seki nou pe sibir la, Segner, to'nn dir, "Per, tout est accompli", Segner. Nou pe vreman, Segner, mon Die Toupwisan, donn lavantaz lediab pou dir, "Bondie pa geri, Bondie pa sanze." Non, Segner. Se matin, mo dir non a sa lavwa la. Mo dir wi a Levanzil ki geri. Wi a Levanzil ki sov. Me, Segner, ki mo pran enn desizion se matin dan le nom de Jésus. Mo mars kouma to pe espere mo marse. Mo marse, Segner mon Die, ki mo lev to latet pli o ankor, Segner. Ki vreman, Segner, to kapav dir, Segner, get mo tifi, get mo garson, Segner Die Toupwisan. Dan le nom de Jésus, Segner, mo demann twa, Per. Nou demann twa, to selwi ki pardone, Segner. Segner, malgre nou mal marse, Segner, nou mars traver, nou mars alalezer. To pa pou pran rotin twa, to pa pou pran sang twa, Segner. Non, okontrer. To dir dan to parol, dan Levanzil, si kikenn rekonet so erer, twa antan Met, twa antan Segner, twa antan Rwa, to dir to zis. Alelouya. To bon, to fidel, Segner. Ena sa mo fidel la depi gramatin, Segner, dan nou lespri, dan nou leker, dan nou labous. Fer nou vinn enn fidel, Segner, enfant de Dieu. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Segner, mo dir twa mersi. Mersi, Papa. Mersi, Segner. Segner, mon Die, mo loue twa. Oh, mo loue twa, Segner. Kouma mo dir, Segner, pena okenn Bondie, Segner, apar twa, Segner. Pena okenn Bondie, Segner, pou mo kapav dir mersi. Non, non, non. Pena okenn lom ki pou dibout divan mwa ek so grander, ki mo kapav dir li mersi, non. Mo pou dir twa mersi, Papa. Seki to'nn fer, personn pa pou kapav fer sa. Mo dir twa mersi. Trouv to bann tifi se matin. To'nn kone gramatin twa, komie kikenn inn vinn la ek enn leker lour se matin. To selwi, Segner, ki vreman pran sa lourder la, donn zot sa lezerte la, Segner. To pou rann zot lib, to pou rann zot leze, Segner. I sifi, Segner, zot pran enn desizion pou obeir a Levanzil. To'nn donn sakenn so Levanzil, Segner Zezi. Oh, mo dir twa mersi. Mersi dan le beau et glorieux nom de Jésus.